Wah, Bang Narji tuh bangkrut. Katanya pelawak, sekarang jualan tales. Eh, hidup ngapain lu malu? Sini aja, sini aja. Tuh. Ah. Isi tuh. Ini aja udah kada 5 on nih satu potongan dulu. Pohon tales itu salah satunya kenapa? Daunnya untuk keindahan juga bagus. Ternyata di bawahnya juga menghasilkan. Banyak sekali manfaat yang kita dapat kalau kita makan tales ini ya. Cowok manis dagang kimbul. Dagangan habis, duit kumpul. Beli sekilo. Sekilo 10.000. Wah. Kilo, nah. Aja beli 1 kilo nih. Ayo. Eh. Mbak, makasih ya, Mbak. Halo. Kilo. Mang, laris juga, Mang. Ya iya ya dagang. Kenapa gua dagang laku nih? Baru buka langsung banyak yang beli. Ada pesugihannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua abang-abangan gue, adik-adikan gue. Semoga tahun 2023 ini membawa keberkahan buat kita semuanya. Nah, lu teman tahu kan di channel gue kemarin kedatangan Atta Halilintar. Kemarin gue ngasih oleh-oleh dia itu tales. Jadi kita harus cabut sendiri. Cabut sendiri. Oke, siap. Bismillah. Terus, terus, terus. Nah, itu kan kemarin gue kasih oleh-oleh. Sekarang tales ini bakal gue proses, gue akan panen karena sudah layak panen semuanya. Itu langsung gue jualin di depan rumah. Karena kayak tahun kemarin tuh di Ramadan tanam timun suri, panen, kemudian gue jualin di depan rumah, ternyata hasilnya lumayan. Sekarang bagaimana? Lu bisa lihat gue jualan tales langsung ngambil dari kebun di belakang rumah. Itu gue cabut talesnya, gue bersihin, nanti bakal gue jual di depan rumah gue. Pokoknya episode ini seru banget karena gue Narji si juragan lahan akan jualan tales. Ntar lu pasti pada komen, wah Bang Narji tuh bangkrut, katanya pelawak, sekarang jualan tales. Eh, hidup ngapain lu malu? Lu sekarang cuman ngadain malu, gengsi, terujungnya lu banyak utang. Nah, kalau gue, apaan aja gue kerjain. Jadi hidup gue tuh nggak pengen ngutang sama orang. Nah, sekarang nih gue kalau lagi nganggur gini, nggak ada kerjaan, udah gue manfaatin apa yang gue tanam. Nih, tales sekarang jadi duit. Aduh, aduh, hampir gue jatuh. Nah, ini nih seninya bertani nih. Pagi-pagi kita udah bergaul sama nyamuk kebon. Nggak apa-apa deh, gaul sama nyamuk, tapi ngasilin duit. Daripada lu gaul sama yang macem-macem, malah ketangkep polisi. Nah, Mang, udah dapet? Nah. Hah? 3 pun aja sekarung tuh. 3 pun sekarung. Mana itunya, Mang? Apanya? Paculnya mana? Kita nyambut satu lagi, Mang. Mana? Udah pada nangis. Oh ya, nah ini adalah prosesnya ya. Tuh, karena tadi gua bangunnya agak kesiangan, jadi si Mamang semalam gua udah kasih tahu, Mang, besok kita panen. Terus kita mau jualin di depan rumah. Terus sekarang, Bang, itu sampai dalam amat sih? Banyak. Emang di dalam masih banyak? Banyak itu. Itu satu pohon ada berapa kilo tuh? Iya, 4 kilo mah ada. 4 kilo ada satu pohon. Nah terus ininya, Mang, jualnya berapa duit nih? Apa? Kita sepakat dulu. 10.000. 10.000 sekilo. Berarti satu pohon dapat 40.000 ya? Nah itu dulu modal berapa duit? Ya, Banyak tuh. Kan ini masih isi mulu tuh. Tuh. Waduh. Masih banyak ya? Mana pacul, mana pacul? Tuh. Itu juga pun sekarung tuh. Ntar yang buat bibitnya mana lagi? Itu gampang. Bibitnya gampang. Ini udah jelek ini mah. Udah jelek. Emang Isinya kurang nanti. Isinya udah kurang. Mana paculnya? Tuh, pacul itu. Mana belah mana? Itu pacul. Mana, Bang? Ah, yang kita mau panen mana yang bagus nih? Itu juga bagus. Wah, Isinya udah nunggil. Yang ini nih. Oh, cuman jangan pacul pacul. Heeh. Dia mesti dirubuhin. Heeh. Ah, gitu. Oh iya ya. Nah, ini jadi tales itu manennya jangan dicangkul. Kalau dicangkul itu umbinya kebanyakan di bawah yang udah pada keluar, kalau udah tua itu bisa kecangkul. Sebenarnya belum tua. Yang udah tua mah yang punya. Ini kalau tales ini udah pahit nih. Ya. Sini aja, sini aja. Tuh. Ah. Isi tuh paling Wah. Tuh. Tuh. Nah, ini nih tuh. Tuh. Wah, ini aja udah kada 5 on nih satu potongan dulu. 2, 3. Nah, terus ini masih banyak. Oh, tuh. Waduh. Os, Mang, pada ketinggalan, Mang. Wah. Ini baru 5 bulan, Om, ini. Idealnya kan 7 bulan ya. Idealnya setahun, Om. Setahun. Cuman kalau kita nungguin setahun mah, kapan punya duitnya kita? Ya, lama. Lama. Terus kayak Mamang begini nih. Kelamaan kagak dicabut tuh. Sampai kisut, pahit. Tuh, ini isi, Om, tuh. Nah, iya tuh. Nah, kayak gini ya. Tuh, lu bisa lihat betapa indahnya kalau halaman nggak kepake atau gini, lu bisa nanam sendiri. Ini juga daunnya bagus loh. Ini isi nih. Isi. Loh, tuh. Nggak ada yang kosong. Nah. Isi, oh, tuh. Jadi gini ya, salah satu keunggulan tales ini, kenapa? Daunnya itu indah. Kalau lu ada sedikit halaman di belakang atau depan rumah atau samping, lu bisa manfaatin 2 atau 3 pohon. Karena bibitnya juga kadang-kadang minta juga boleh sama orang ya, Mang? Banyak, boleh. Karena ini termasuk pohonan yang murah banget kalau untuk bibitnya. Nah, ini kalau lu ada halaman tadi gue bilang, nanam aja. Kenapa? Ini daunnya juga indah, enak dilihat. Ada nongol itu isinya. Gue lagi ngomong nih, ngomong aja ngikut-ngikut mulu. Lama-lama dia kita panen nih. Jadi gini, abang-abangan gue dan gue, pohon tales itu salah satunya kenapa? Daunnya untuk keindahan juga bagus. Ternyata di bawahnya juga menghasilkan. Dan banyak sekali manfaat yang kita dapat kalau kita makan tales ini ya. Terutama lu yang sudah mempunyai gejala gula, karena ini juga salah satu karbohidrat yang sedikit kandungan gulanya ya. Dan ini kalau untuk kita proses di pabrik-pabrik itu bisa menjadi bahan baku untuk minuman taro. Nah, banyak juga manfaatnya lagi, Mang ya. Iya. Ini bisa disayur juga kan, Mang? Bisa. Biasanya nyayur gini disayur apa, Mang? Sayur asem. Sayur asem. Wah. Tuh, pagi-pagi nyamuknya udah banyak banget. Aduh. Tapi bahagia banget buat gua. Pagi udara seger, matahari bagus. Nih kayak dia ini jarang sakit nih. Karena penyakit malah kalau ketemu dia, virus yang sakit kalau ketemu dia. Penyakit yang berobat kalau ketemu dia. Nah, Mang, kita udah bersihin lagi, Mang. Di bawahnya masih banyak nih. Enggak ada. Karung mana karung? Nah, gitu. Tuh, pohon segitu tuh. Satu pohon segini ya. Wah. Lebih dari 4 kilo kan. Ini satu pohon lebih dari 4 kilo. Berhubung belum tua ini, kalau kata udah tua, wah tuh Om. Nah. Lagi. Mang. Lagi, nyabut lagi, spoon lagi. Udah cukup? Ya banyak. Udah. Jagungnya sekarang. Udah, sekarang kita bersihin. Oh, jagungnya? Apaan? Jagungnya ntar. Ya, tinggal nyuci di keran. Tumben lagi baik banget ya. Iya. Soalnya dikasih duit Om, kalau orang kasih duit mah kagak. Nih lubang talus masih ada nih. Iya. Ntar dia kita tanam palanya enak banget sini nih. Tahun depan kita panen nih. Yuk, sekarang kita bersihin. Mejanya udah siapin, Cul. Nih Jumat berkah. Kita coba dulu. Dagang jangan langsung banyak, pelan-pelan aja dulu. Ada yang beli apa kagak ya? Iya. Memang kita mah pedagang yang baik, Mang. Bersihin dulu, Mang. Bersihin. Kalau orang dibersihin, Nih, dia tuh kenapa mukanya jadi kayak gitu? Kalau pakai bedak pakai ginian nih, karena ibunya. Udah tawa baik bersihin. Iya, ini kan Bang. Belum disiram. Baskomnya. Apa? Oh. Oh. Ya. Ya itu gampang dicuci. Orang aja bisa dilas. Tuh, mukanya kena las karbit tuh jadi gitu. Nah, sampai soalnya kita kalau tanahnya banyak bisa untung Kiloannya kita. Untuk kiloannya berat. Kiloannya jadi berat. Tanahnya tanah basah lagi. Ini dibersihin jadinya. Oh. Tuh. Ini ya informasi. Tales ini tuh bisa jadi macam-macam, bisa jadi keripik juga. Tadi bisa di sayur asem. Oh iya. Bisa bikin perkedel. Bisa dibikin perkedel. Mana lagi kan ibunya? Udah mandi belum? Udah dong. Mau sekalian nggak? Siram rumahnya. Mau sekalian nggak? Biar rapi. Waduh, seger ya kalau pagi-pagi kita udah ke kebun ya. Tuh. Wah. Ini kayak udah dapat nih 10.000 nih. Dapet 3. Oh, biasanya banyak juga orang datang sini beli langsung kan ya? Banyak langsung. Siap. Malah kalau nyabut sendiri mahalan. Dia tuh bersih tuh. Biarin akar-akarnya, nggak usah dibuangin. Biar orang tahu kita memang nyabut langsung, bukan dari pasar. Jadi kalau nanam tales itu, satu tadi gue bilang di awal keindahan daunnya, seolah-olah kayak pohon hias. Padahal di bawahnya itu bisa jadi pohon produksi. Nah, daunnya kalau lu ternak ikan, apalagi ikan gurame, itu doyan banget. Makin sehat tuh ikan gurame tuh. Nih dia sampai tua gini kagak sakit-sakit, itu makanya daun tales. Daun tales. Makanya mukanya pada gatel. Ada daun timun, makan timun begitu, Pak. Di sini mah semuanya daun bisa dimakan, Bang ya. Ya. Kemarin ada orang lewat daun telinganya disikat sama dia. Kan bersih. Ini baru umur 5 bulan nih, Om. Kalau kata Kalau tales 5 bulan udah enak ya. Kalau orang 5 bulan. 5 bulan masih becek, cerecet, kuda. Belum berani orang, Om. Nah, 5 bulan mah. ini sambil proses gue cuci ya sekitar berapa menit ke depan udah ada baskomnya. Sekarang di depan tolong Kancil disiapin mejanya buat jualan ya. Oh, bakal setahun mau kayak ngono no. Ini udah bakal dicabut no. Lagi nanamnya nggak bareng sih. Apaan? Nanamnya Emang bareng. kagak bisa Om, nanam apa-apa mah kalau bareng. Kok nggak bisa? Nggak bisa. Kenapa? Ya kita beda spoon aja beda udah. Ini 2 menit situ udah 3 menit. Kagak bareng Om. Oh iya ya. Susah barengnya. Kalau makan bareng bisa? Ya, makan juga kagak bisa Om. Kok makan nggak bisa bareng? Kagak bisa. Baru nyuap dia belum. Jangan bohong, kemarin. Ketinggalan waktunya. Ya. Kalau yang makan enak kan berebut Om, cepet cepet cepet. Kalau yang lambat tinggalan lagi baik kan. Kemarin makan bareng kucing. Jangan bohong. Suap-suapan lagi. Mana sih di Kiaki? Nih. Itu apa? Ya talas yang udah mateng nih. Hah? Yang udah mateng. Wah, berarti dia diam-diam kemarin juga udah panen duluan nih. Ya. Ya masa yang punya belakangan panennya. Yang Nah, itu punya coba duluan tunjukin ke kamera yang udah mateng. panen. Nih, yang udah mateng nih. Wah, matengnya kayak gitu ya. Mateng nih. Nah, kalau kita cobain, kalau yang tales ini rasanya memang nggak ada rasanya. Adem, anyep. Tapi itu emang sehat banget, nggak kandungan gulanya sedikit. Ah, udah beres dah. Itu cobain dikit. Ini bekas siapa nih? Bekas orang, bekas tikus nih? Bekas tikus. Kasih Om tadi tuh. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini rasanya nih. Dia tuh rasanya emang tawar, anyep. Tapi lama-lama kalau kena dikunyah, Di ludah enak perasaannya. Baru ya? Gurih Gurih banget. Nah, kali. Kalau dagang di sini depan sini nih, kita kadang-kadang dagangan belum datang orang tanya, "Pedagang apa? Dagang apa?" Mang, udah siap kan? Ya. Jangan makan dulu. Oh, jangan makan dulu. Kita dagang dulu. Iya dah. Ini kan ngupasin siapa yang doyan. Oke, abang-abangan gue, dadan gue, saatnya kita jualan tales di depan rumah. Angkut. Bismillahirrahmanirrahim, kita mulai jualan. Cowok manis dagang kimbul. Dagangan habis, duit kumpul. Kita mulai jualan di depan rumah, mudah-mudahan aja. Kita di sini dagang juga pakai marketing. Tuh, beli kimpul gratis foto. Gratis foto. Ini kita jualnya harga kebon 10.000 sekilo. Ya. Teriak-teriak dong, ayo, ayo, ayo. Masa dagang diem aja. Ya, Mana- Ayo, yang beli kimpul, yang beli kimpul, beli tahu. Ayo terus dagangin, Mang. Ya. Yang mau beli, yang mau beli. Oh, si Mbak lo. Tuh ada ibu-ibu, biasanya ibu-ibu beli aja. Ya. Bu, kimpul. Nih, sehat, sehat, sehat. Nah, ini mau beli. Sini, sini kalau beli sini. Beli sekilo. Sekilo, 10.000. Sekilo, 10.000. Nah, di sini enak. Kita kalau beli di sini mah beda. Jadi kalau beli sekilo gratis foto. Nah, bawa handphone nggak? Nggak, sekilo. Ibu sekilo ya. Udah Mang. Udah, Hidupin. Wah. Silo soalnya ini. Nah, ini banyak juga nih, Mang. Banyak itu, Mas, kilo lebih 3 mah. 3 sekilo, cepet amat ya tuh. 700 gram. Nah, Nah. sekilo lebih nih. Ya, nggak apa-apa. Waduh, namanya kita dagang. Pakai dipasin dagang mah. Orang kita juga kagak beli di pasar ya. Iya. Ngabut sendiri. Nah. Berarti banyak juga kita ya, Mang? Banyak. Tuh. Ibu. Kilo. Nah. Aji beli satu kilo nih. Ayo, pegang kasir. Ah, udah, gampang sama tetangga, ntar duitnya gampang. Ah. Tetangga ntar aja. Ini Empo Isabella beli berapa? Sekilo. Nah. Tuh. Besar beli. Mana? Oh iya, makasih. Kasir pegang. Kita tukar sama kecilan nih. Nah, pas. Sekilo 10.000. Beli kimpul gratis foto. Nah, ibu kalau nggak bawa duit boleh, Bu. Ambil aja kimpulnya, anaknya tinggal. Nah, info. Jadi beli di sini gratis foto. Ah, bukan, foto sama ini, asisten saya. Eca. Sama ini. Fotonya bukan nama saya, fotonya sama yang ini. Ah. Nah, ini 10.000 juga. Kilo. Mang, laris juga, Mang. Ya, iya, dagang. Coba. Kalau kita kalau dibagiin gratis-gratis laris. Kalau kita niat baik mah ada. Ibu mau nggak yang bentuknya aneh nih, Bu? Ah, yang kayak gigi. Aja non yang bagusan. Kayak gigi kuda tuh. Kasihan, yang ini mah masaknya susah dia. Wah, udah 600 gram segitu ya. Tuh. Tambahin lagi. Nah, Nah. lebih dikit nggak apa-apa. Lebih banyak juga nggak apa-apa. Dagang kagak pakai modal. Nah. Bu, Makasih banyak. Alhamdulillah. Tuh. Ada. Udah lah. Ya, 3 kilo, 3 kilo, 3 kilo. Tuh. Wah, juragan, beli kemana? 10.000. Ya. Kilo. Hah? Oh. Yang lain 10.000 tuh sekilo. Ya. Ini dagang, ini dia beli sekilo palak nih. Oh. Wah, ya udah lebih. Kasih yang gede-gede ya. 2 kilo kali. Hah? Ya udah, buat abang saya kasih bonus dah, Bang, daripada abang ngamuk. Ya. Saya tahu abang orangnya kalau ngamuk tuh suka ngacak-ngacak sampah. Ya aduh. Makasih. Ah. Laris manis tuh, ntaran doang udah mau habis tuh. Alhamdulillah. Kimpul, kimpul. 10.000, 10.000. Yang kimpul. Ayo, ayo, ayo. Yang namanya dagang. Ya, Ah, ah. ya dagang makan. Kenapa gua dagang laku nih? Baru buka langsung banyak yang beli. Ada pesugihannya. Foto gratis. Ini kalau orang yang ngerti aura, ini sebenarnya bukan manusia ini. Peranakan jenglot. Kimpul, kimpul. Kimpul. Tales, tales, tales. Ayo, ayo. Dagang apa ini, Bang? Kimpul. Dagang kimpul kagak bilang-bilang ini. Kenapa ini? Ya, masa kita mau dagang kimpul makin ngomong sama dia. Emang situ siapa? Lah emang kagak tahu siapa saya? Siapa? Yuhan. Oh. Nih yang punya wilayah, Bang. Waduh, kita dagang udah kedatangan ormas. Aduh, cuma dagang gini doang ada Dagang begini ormas. doang udah ada ormas. Ya, ini Bang kan nih? Ya udah gini, Bang, daripada abang ngamuk, Bang. Ini jatah abang dah, Bang. Saya ngeri juga abang ngacak-ngacak tuh buat abang nih. Ya buat penglaris dah, hitung-hitung buang sial ya. Berapa nih, Bang? Udah jangan pakai nanya dah, ah, kalau yang namanya abang mah daripada urusan nih. Udah biar adem dah. 10.000 aja. Lah, kok dia bayar? Ya bayar. Beli. Kalau beli mah saya tambahin lah. Boleh, boleh. Saya kira jatah preman. Terima kasih banyak. Ya, sama-sama. Kimpul, kimpul, kimpul. Aduh. Wah. Habis. Berapa duit, Pak? 10.000. Oke, sekilo. Nah, saya mau yang gede-gede? Ya, boleh, boleh. Biar masaknya gampang. Liatin, Mang, timbangannya, Mang. Ya timbangan mah kagak kemana-mana, Om. Maksudnya ukurannya. Ukurannya kan. Liatin timbang. Mbak, makasih ya, Mbak. Halo. Ya. Tuh. Wah, ini nih. Wah. Salam. Buru habis. Pak Haji jualan kimpul. Iya. Tales. Nih, beli berapa Haji? Nah, ini karena belinya 2 kilo kasih bonus ya. Bonus. Oh, 2 kilo nih. Orang sini tadi beli kompak banget pada sekilo-sekilo. Ini 2 kilo nih. Ya itu. Nah. Buat daging Ya. lagi, Pak Haji. Baru segini belum, baru kurang Ya, setengah pas. lagi. 2 kilo Mang belinya, Mang. Iya 2 kilo, Oh. emang 3 kilo, 2 kilo. Nah, tuh udah ada lebihnya. Waduh, udah buru habis talesnya belum. Ih, sehat banget ini. Aduh, udah boleh nyuci lagi talesnya kagak udah. Ini mah segar. Ya. Baru dari kebun, masih basah. Nih, Bude. Makasih Bude. Ya, sama-sama. Nah, satu baskom udah habis. Nah, Tinggal satu baskom lagi. Kimpul, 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 kimpul. Oke, Mang udah dapat duit, Mang? Udah laku berapa kilo nih? Banyak udah. Kita tuh 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Udah laku 8 kilo baru buka ya, alhamdulillah. Kimpul, kimpul. Ngabisin, ngabisin, ngabisin. Abang-abangan gue ada dan gue. Ini bukti ya, di tangan gue kalau pagi gini kita mau bergerak, rezeki itu datang. Sekarang kita nggak nyangka, baru tadi kita cabut, kita terus cuci, laku, cuci, udah cuman habis. nyiapin meja begini doang. Iya. Modal kantong plastik sama timbangan, kita udah dapet 80.000. Berapa menit kan? Itu Kagak namanya apa, setengah rezeki. jam. Apalagi ntar bulan Ramadan. Biasanya kalau bulan Ramadan ukurannya udah lebih gede, orang banyak nyari itu, orang mau pada bikin perkedel biasanya. Iya. Oke, abang-abangan gue, ada dan gue, jangan lupa subscribe, like, share, and comment channel YouTube Abang Narji. Tunggu aja sabar Mang, siapa tahu ada yang beli lagi. Ada.